Comment ? On peut pas boire un peu ? Il y a du blanc, là. Celui-là, il a son bras en plein milieu, là. Eh ben oui, mais là, quand ça s'appuie. Oui, il y a un barbelé. C'est bon. Oui, mais c'est là, c'est ça, c'est ça. Oui, le chef. Voilà, c'est ça, hein. Là, c'est pas chef pour rien, hein. Oui, mais pense que ça, c'est bien aujourd'hui, hein. Je crois que ça marche des fois. Ouais. Il y en a un qui, il y en a deux, vas-y. Ah, c'est bon. Et le deuxième. Ça, c'est bon, tu vois. Voilà. E ben, l'auretz pas. Aqueste còp. Ah, ah, aqueste còp de ah, ai, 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 ai. Aquí, aquí. L'avion sur les patates, je vais faire ce matin. Voilà, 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 voilà. Ça y est. Ça y est. Ah. Ça pouvait sortir en direct. Oh putain, c'est... Ils sont pas prêts. Je te l'ai dit. Bon, là, ça va. Aïe, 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 aïe. Aïe, aïe, aïe. On ne parle pas des quatre ou cinq équipes à les déjeuner. Aïe, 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 aïe. Et en plus, sur la commune, les trucs sont... Bon, donc, moi, je suis en train de bien placé. Ça y est, c'est fait. Attention à l'accès du parc. Attention à l'accès du parc. Attention à l'accès du parc. Les quatre autour de la grande chevalière. c'est le mien. Bébé, c'est un bébé. Avec la pluie. Resseguir, Bruno. Plus de paille, hein. Tu vas voir, tu vas voir, tu vas voir. Attention, derrière vous, les gars. Attention derrière. Elle a pas vu. Elle l'a pas vu, l'autre qui est arrivé. Je sais pas ce qu'elle va faire. Regarde la question. L'incroyable, incroyable. Attention à la sortie du plan. Attention à la sortie du plan. Mais il va aller où, il va aller où, ce vieux-là ? Non, non, non. Digui Zombo, c'est qu'on fait la course, ça n'a rien. Il va aller où, le vieux, là ? Les petits taureaux, ça va être. Et la fille, et la fille. Gaston, coma èra la costuma, vaquí Gaston mes sus son 31, qu'aviá cargat son plus polit costume, que lo fasiá susar mai que degun, e vaquí que mon Gaston marchava per carrièra, entendiguèt cridar un haut-parlor: qu'aqueste soir, en avant-promièra, grand biòu piscinaris amators. E disen: vai, li Gaston, as de biais, te fau pas cagar li braias, vai, li Gaston, fau jamai aguer paur, se n'a dins li braias. E vaquí que mon Gaston, quò li virèt la tèsta, talament qu'èra afeccionat de biòu. Partiguèt lèu, e s'arrena a la lèsta, per prendre plaça en esperant li biòu. E vaquí que mon Gaston, quand veguèt lo bestiari, devenguèt verd e voguèt lèu sautar. Urós que per la paur dau tafanari, Loís aguèt lo temps de l'agantar. Anem-zo, vai, li Gaston, as de biais, te fau pas cagar li braias, vai, li Gaston, fau jamai aguer paur,